Internazionalitari. Boletin su lis minorancis linguistichis e lis nazions cence stât. Par cure di Carli Pup. Ben cjatadis e ben cjatâts a dutis lis scoltadoris e a ducj i scoltadôrs di Radio Onde Furlane e de Bande di Carli Pup. Vuê o tachìn cuntune gnove che nus rive de Irlande dal Nord. Il coletîf An Cumann Gaelach de Queen's University di Belfast al à puartât indenant une consultazion publiche dentri de universitât che, in apene dôs setemanis, e à permetût di cjapâ sù un miâr di letaris là che si domande ae direzion de istituzion academiche di tornâ a meti fûr le segnaletiche interne ae universitât e massime tal campus, ancje par gaelic irlandês. Segnaletiche che par altri za e jere, ma e jere stade po gjavade tal 1997 par decision de direzion. Pai promotôrs de iniziative le segnaletiche bilengale e jude a dâ rispueste ai acuardis internazionâi e in cressite dal interès pal irlandês che si à in dute le Irlande dal Nord. Le domande di tornâ a meti fûr le segnaletiche par gaelic e jere stade fate l'an passât ancje di dôs organizazions dai students, ven a dî le Union for Students Ireland e le Students Union in Queen's. Il moviment de çampe radicâl ocitane Libertat al à presentât le campagne pe uficialitât e pe dignitât de lenghe ocitane, batiade Òc pertot, che si inviarà ai 20 di Avrîl cuntune azion rivendicative e festive a Po. Le campagne si movarà cun presidis in place, ma ancje cun manifescj adesîfs che presentin lis domandis che si fasin indenant e cuntune petizion su le plataforme change.org. Par Libertat, le lenghe e je le fonde de identitât e cence di jê nol è pussibil nissun avignî pe Occitanie e par chest e invidin ducj i coletîfs che condividin cheste bataie a mobilitâsi e a metisi in rêt par infuartî le campagne. Tra lis rivendicazions principâls si à le uficialitât dal ocitan e duncje le sô presince te aministrazion e tai servizis publics, te segnaletiche stradale, te tabelonistiche, te educazion e tai mieçs di comunicazion. Par chel che al rivuarde le istruzion, si domande in particolâr le presince de lenghe e de storie de Occitanie in dutis lis scuelis dal teritori, cu le pussibilitât ancje di sielzi percors e imersion. Si domande ancje di scancelâ l'articul 2 de Costituzion che al ricognòs dome al francês il status di lenghe de Republiche. Par mieç di doi bans di intervent, le Agjenzie Scozzese pal Gaelic, Bòrd na Gàidhlig, e à finanziât 31 progjets gnûfs par valorizâ e stiçâ l'ûs di cheste lenghe celtiche. Un dai doi bans al ponte a sburtâ le creazion artistiche par gaelic ancje dentri des scuelis. Il secont invezit al è indreçât a infuartî il leam tra il gaelic scozzês e chel irlandês, cun atenzion particolâr ae organizazion di events leâts a leterature, musiche e narative popolâr e al svilup di progjets e percors educatîfs comuns. E jerin sù par jù 2000 lis personis che ai 13 di Avrîl a àn sfilât pes stradis di Bastia in rispueste al apel dal coletîf Patriotti. La iniziative e je stade inmaneade par tignî in piade la atenzion su la situazion dai militants cors ancjemò in preson e su lis problematichis che si cjatin a vivi lis lôr fameis e ancje chei che a son za passâts par chê situazion. Ae manifestazion a àn partecipât, tra i altris, ancje il president dal esecutîf cors Gilles Simeoni e chel de Assemblee de Corsiche Jean-Guy Talamoni. Dopo 11 zornadis e 2500 chilometris si è sierade ai 14 di Avrîl a Gasteiz le 21esime edizion de Korrika, le corse inmaneade ogni 2 agns de organizazion AEK par cjapâ sù fonts pe promozion e pal insegnament de lenghe basche e par slargjâ il so ûs inte societât. Intes primis declarazions fatis dai organizadôrs subite dopo de fin de manifestazion si à fevelât de edizion plui partecipade de Korrika, sei sul plan dai coridôrs che dal public. Mertxe Mugika, coordenatore gjenerâl de AEK, e à dite che chest risultât al divent de capacitât di coinvolzi ancje setôrs de societât basche che fin cumò no jerin stâts tocjâts. Le corse e je stade ancje compagnade de firme di acuardis che impegnin diviersis realtâts istituzionâls e privadis a meti in vore misuris concretis a pro de lenghe basche. Vot entitâts impegnadis inte difese e te promozion des lenghis propriis dal Stât spagnûl si son dadis adun inte plataforme statâl pe pluralitât linguistiche, cun chê di sburtâ par che lis istituzions statâls e rompin cu le tradizion de aministrazion centrâl monolengâl e a metin in vore chês riformis che coventin par garantî ai citadins des diviersis comunitâts minorizadis le plene avualiance linguistiche. Il coordinament al met adun Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, Acció Cultural del País Valencià, Siemen, Conselua, A Mesa pola Normalización Lingüística, Iniciativa pol Asturianu e Nogará. Fintremai che il Stât spagnûl nol ricognossarà di plen, cun dut ce che chest al impliche, il dirit a no jessi discriminâts par vie che si dopre une des lenghis couficiâls, e àn dite in ocasion de presentazion de plataforme, e restarà vive le conflitualitât cu lis istituzions statâls sul teme dai dirits linguistics. Ai 9 di Avrîl i rapresentants de plataforme Queremos Galego, che e met adun passe 700 realtâts impegnadis pe lenghe galiziane, e àn presentât il program des mobilitazions che si davolgjaran ai 17 di Mai par rivendicâ libertât, avualiance e justizie pe lenghe galiziane. Ta chê zornade lis manifestazions si tignaran in contemporanie a misdì in diviersis citâts e localitâts de Galizie. A stiçâ le proteste e jere stade le decision dal Tribunâl Superiôr spagnûl di refudâ il ricors dal Comun di Lugo cuintri di une sentence che scancelave une part significative de ordenance di normalizazion linguistiche fate buine de aministrazion locâl. I organizadôrs ricuardin che, di là di cheste vicende, le situazion pal galizian e je une vore penge par vie de inativitât o fintremai des azions negativis dal guvier locâl sul plan des politichis linguistichis, des limitazions normativis che impedissin un ûs plen e normâl dal galizian e dai pas indaûr inte educazion e tal passaç intergjenerazionâl de lenghe, che àn produsût un 22% di fruts sot dai 15 agns che no àn nissune cognossince de lenghe proprie. Queremos Galego e invide duncje ad une partecipazion massive par domandâ le plene avualiance dal galizian cul castilian, parcè che cence di chê no si varà mai une libertât linguistiche plene e duncje nancje une vere democrazie. Som una idea que encara no té forma, l'energia que tot ho transforma. Som l'alegria, comença un nou dia, tu i jo en rebel·lia, sentim-nos la vida. Només pensar-hi ja ens posem a riure. Fugir del por pot ser una utopia, però aquesta nit trobarem la sortida. Tenir-nos a prop, estimar el nostre joc. És l'aire, ningú se'n va d'aquí, és l'aire que vull bufar, que sí, com si no hi hagués demà. Ballarem en la penombra, com si no hi hagués demà. Aquesta vida és nostra, com si no hi hagués demà. Ballarem en la penombra, com si no hi hagués demà. Aquesta vida és nostra. Fem una papa, és primavera, un estiu després de cada tempesta. Amb tu la vida és una festa, encara que el que vulguin és que ens regni la pena. És la cançó que ja no espera, que ara Alora surt al carrer a la primera, és la ruïna, la bruixa, la fera, junts som l'aquelarre que encén la foguera, és l'aire. Ningú se'n va d'aquí i és l'aire que avui bufa que sí, com si no hi hagués demà. Ballarem en la penombra, com si no hi hagués demà. Aquesta vida és nostra, com si no hi hagués demà. Ballarem en la penombra, com si no hi hagués demà. Aquesta vida és nostra. Que mai s'acabi aquest miratge que cremi en la nit, les pors que encara ens marquen el camí. Som al moment, sentir el present, poder-ho tot si estem a prop, amb tu i amb mi, ara i aquí. Aquesta vida és nostra. Aquesta vida és nostra. La Corporazion Catalane dai Mieçs di Comunicazion Audiovisîfs e à soscrit un acuardi di cooperazion cul Consei Gjenerâl d'Aran par incressi i contignûts par ocitan inte programazion de Radiotelevision Publiche de Catalogne e par promovi le cognossince di cheste valade pirenaiche di lenghe ocitane. In dì di vuê, le radio publiche e ufrìs intal teritori aranês 2 oris di programazion cuotidianis par ocitan, intant che su le television si à un program informatîf di superiôr 25 minûts. Cul acuardi, le corporazion si impegne a cressi le presince di gnovis su le Val d'Aran intal so canâl di informazion 24 oris su 24 e tai programs ricreatîfs e divulgatîfs dal rest dal grup. Cun di plui si promovarà il dopleament par ocitan dai programs dedicâts ai fruts. Il Consei Gjenerâl di Aran, invezit, si è impegnât a garantî jutoris pe traduzion o pe corezion dai tescj par ocitan aranês. No je pocje le preocupazion framieç des comunitâts minorizadis dal Stât francês dopo des declarazions de ministre pes coletivitâts teritoriâls, Jacqueline Gourault, che in ocasion dal confront su le riorganizazion istituzionâl de Alsazie e à censurât il model scolastic a imersion linguistiche tune lenghe minorizade come incostituzionâl. Pe ministre francese chest model al pues jessi acetât dome tes scuelis privadis come les Diwan bretonis. Il sisteme che le Gourault e met in dubi le sô legalitât al è però za svilupât in forme volontarie in 17 istitûts scolastics dal Paîs Basc setentrionâl. Les declarazions de ministre lassin duncje scaturîts sei le Confederazion des Organizazions Bascjis, sei i rapresentants istituzionâi di chest teritori, che a àn inviât le sperimentazion su le fonde di pats teritoriâi propit cul Stât centrâl. Cun di plui, les rêts scolastichis privadis che a ufrissin percors a imersion o bilengâi tes diviarsis comunitâts minorizadis, za di agns si cjatin a patî une riduzion progressive dai jutoris dal Ministeri pe Educazion. L'impression, duncje, al è che si cjatisi denant di un tentatîf di scjafoâ un pôc par volte i spazis che lis lenghis minorizadis a vevin concuistât dentri dal sisteme educatîf francês. Ai 5 di Avrîl e je stade presentade le gnove edizion di Correlingua, le corse partecipade dai fruts e dai fantats di ducj i ciclis educatîfs e inmaneade de CEG Ensino, de Associazion Sociopedagogjiche Galiziane e di A Mesa pola Normalizazion Linguistica, cun chê di rivendicâ il dirit de zoventût a vivi ad implen cul galizian. Le manifestazion si davolzarà dai 2 ai 16 di Mai, cun partence di Cangas e rivade a Pontevedra, dopo di vê scjavaçât buine parte de Galizie. Tra lis citâts tocjadis si àn ancje A Coruña, Lugo, Ourense, San Jacum di Galizie e Vigo. Le presentazion uficiâl e je stade compagnade de premiazion dai trê concors peâts a Correlingua e che a rivuardin il fumut, il video e il manifest de manifestazion. Rebelión do inframundo. Xunto a Frank, Xerando Pepino, Lingua Nativa. Scolta. Vos sinto mamá, mas non queren que despegue. Non vou ser o parvo que deixe que lle peguen. Está de moda apresar aquel que pense. En calabozos a tortura apreta os dentes. Muita xente intoxicada polo ambiente, pacientes deste psiquiátrico de mente, no que dan ganas de tomar deterxente a ver se limpiamos así a nosa mente. Tente, máis amor, revoluciónate, sinte o calor, abrazarte, dalle lume. Queima a vida como a China tras o fume, dame dougan, outros non rouban, imos a por eles. Teño sede, fumo e bebo birra. Vida é tan real como a que quero miña filla. Ponte de cuclillas e agora chupa. Eu paso se ti es parvo, non che teño a culpa. Que lume, que lume, rebelión. Que lume, que lume, rebelión. Que lume, que lume, rebelión. Que lume, que lume. Lingua nativa, puta. Sociedade que marxina a súa doctrina, só nos discrimina, morfina para un cidadán que agora morre nun corre que te pillan, se te pillan te absorben. Na súa película antes parte a mandíbula. Só divulgan as mentiras, son Calígulas, Dráculas. Veñen foder en San Maín, dun esquí los poño a mirar para Arabia Saudí. Ti, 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 a yo, iso non é flow, é facer o ridículo enriba dun escenario, amén. Outra vaca máis no millo, un parado máis na cola do INEM, entre signos, interrogacións, palabras que minten por conseguir amor, factos que reprimen o teu corazón, a xente se deprime por non ter calor, baleiros por dentro, o frío calou, a calquer tormento vou decirlle non, Fran nos instrumentos, xunto a rebelión, non quero ser servo máis deses cabrons, non, yo. Como te quedas aí? A rebelión do inframundo, no, Nervo no micrófono, DJ Rapu, Frank nos instrumentos, Lingua Nativa. Escoita como sona, cabrón. Lume, que lume, rebelión. Lume, Lingua Nativa. Lume, lume, rebelión. Lingua Nativa. Il Comitât dai Ministris dal Consei de Europe al à dât fûr un gnûf rapuart sul rispiet de Cjarte Europeane des lenghis regjonâls o minoritariis de bande de Serbie, là che le liste des lenghis ricognossudis e cjape dentri albanês, arumen, bosgnac, bulgar, bunjevac, cec, croat, macedon, ongjarês, romanì, rumen, ruten, slovac, todesc e ucrain. Le situazion miôr par chel che al rivuarde l'ûs des lenghis minorizadis tai mieçs di comunicazion e te radiotelevision publiche si le cjate inte regjon de Voivodine. Cun dut dai progrès segnalâts, massime tai cjamps de educazion e dai mieçs di comunicazion, il Comitât al invide però a intervignî su diviers fronts. In particolâr si domande di favorî le presince des lenghis minoritariis inte justizie, tes aministrazions publichis e tal sisteme radiotelevisiv, e di infuartî le capacitât dai conseis des minorancis nazionâls di promovi les lenghis minorizadis inte societât. Par chel che al rivuarde le scuele, si invide a incressi le presince dal romanì e dal ucrain intal sisteme scolastic, ancje cun sbassâ i soiârs minims par meti sù classis cul insegnament des lenghis minorizadis e aumentâ l'insegnament in lenghe tant che todesc e cec. Prime di finî, us ricuardi che i tescj des gnovis di vuê saran a disposizion in curt alì de direzion www.internazionalitari.blogspot.com, intant che le trasmission si podarà tornâ a scoltâle su le pagjine Spreaker de radio. Ta cheste pontade o vin scoltât le cjantante ocitane Lisa cun Danso Danso Pichon Mont, i bascs Untza cun Elurretan, i catalans Itaca Band cun Com si no hagués demà e i galizians Rebelión do Inframundo cun Lume. Ancje par vuê al è dut, Internazionalitari al torne ca di dôs setemanis, simpri su lis frecuencis di Radio Onde Furlane. Mandi a ducj de bande di Carli Pup. Internazionalitari, boletin su lis minorancis linguistichis e lis nazions cence stât, par cure di Carli Pup.